Miyoiba ikhoise othoida amuksu miyoiba haiba ikhoise isagi ta khalle amuksu isagi ojeba pumba thado kana amagi nungai na bohotne adudi iyanda yansinnarabra miyoiba ikhoise adubuni khangde thamoi ani thawai ani asina karibu tamliba bidhi mana kanana sukhangba ngamde ayuk anganba aduda nganba masado fresh oiraba matung meeting ama yawnaba cupboard leiriba domda changsillaga firol loisile ngasidi looks to pura mawang ama tawre dark blue color ki men's shirt black color ki pants tumaga litliba fruit adumaso ngasidi yapsinda mapanda dumak thadai masam aduso lumangda joy thadai pungloy loirabada makhada kumthari sofa ka aduda mama ibima amadi mapa ibungo kumar famduna leirame machagi amukta tawdaba mawang aduda wa haige khan machin ka thoklamba mama mapa anido kariso haida machana chundring thokibado yenglaga amana amada ngakni yengne nganba masu mapanda gari leiriba atumda gamgam lae magi angangsing aduso ready da loina leinarame corona ai kari phesano sina khaban amok tamna haire nate ramtharman bachi hera sida kaino toriba mong siba adoni chahi siga toriba phesan siga kaido bu chanari ge loyana amok mi basantala pe uramni kaino corona kaide basantano sakta siga nupi phanggadro tumin leiramba bikido khajik noklaga haire is nangni yam phajabani na namida khubatuga Parasu patrasu yambungdi sel haira paikhe pairiba adui subathakta nupi mayam sina muktoiba koini inariba corona nangdi naku aphabaduga bikina oi khodi parasu patrasu rasini yomisu udro nganbana sumnaksilakpaduda loyana khon khasikallaga haire yare lepo muranglang basing nasaksingduga ngangnariba waduga ipaktapa enoi leiribasingdo tumin laikre nganba masu proprap sangsillaktuna hai nganbana wathi amuk tolai somdana thengi koraudo khaba tanaba maongda chirol kam haire yengo mana ngai thinjaraga ekhoida kadaina bawani khabana yengudana sakta se ramtharni pura nganbana noini ke devino duda lehorage rao korona ya yambong lai khabasina kan ngakselene khabana gari da mathang ka khatnaduna gari adu thauba hokre somda kamdori thoibi habi isaugi nupi ase manaw ani da lecture kan napire thoibina school chetlaga mi khatna bayade ko ni khatnare pawtaraba yumdagi outore khango sel changna mahitam halise arhimbada ka halaba loiri khango noyeni yachena as che kishu tawriba ekhoi loi khangiba gyan loi tai hojik ko ngang macha dona ekhoi bumi khatna khidro yam pakhangla ha khupak sena pagi khazila di ngasi erik nokmi machebo yenglaga haire iche nangi sausidi hayeng ibai ga hothatana chingi hairak paso kana khangbano nang masyo silaba iche thaba machit kani thengningani khangdi halakpado noini school halaga yimna sumner muko ichegi langcha puloi da base noini sina khara cha amo oi che ado chalo khigi chalo ye ireng phasana chalo ko oi che manau unina chatkibado yenglaga thoibi momon noktuna mitta ira thangna naksini yengduna lejawe ani duso kedhe yobaga school lomdadi chattana maike amarom do oina lae yaichena ichena ga khangadi ibani loirene irikna madubu khangdanabane ada arapada chatlaga surise ado nangdi school chatke so chatlo nangna thabak wana suraga aina school chatlai deba ibani maksuradi ichena yam chaini tawbane kaningdra to notes kadi aini henbade loge habane masu adum haraw yare kanano henba haide as ekho school da anoba ma yarakpado todo adalai Yaichen mana khothiliba domda yenglakpani
Irikto adubu laiba mido ubada Yaichen sauna yenglae. Yaichen kari mityang no Irik. Asimi senatrodi nang tinaningai mi letraba. Punba yam nungai bani mabuk siyam phabani. Irik kari sukham ludre hen baso makhoi manak yosilakpada kauri Yaichen bu harau harau. Hen bana. Yaichen school laoidro. Yaichen na. Ay nangrang haidudi andakse school la ko pharaga mai tatarni na. Oh, naidi school dress ka set paduda lagto manba. Kai chet ke haino. Ka kino ne. Ekhoi se thabak ama chet ke thobani. Oh, mana kanano. Yaichen na. Ihe yengbada dum khangba yabani. Oh, nangi twin samale haibuduro. Mane masak yam phasabani. Tokyo Revenger da yawa ma khari haye. Masam ga thadubado. Hen banok na maiki haiba. To adu man bani. Irik na wathi da hoko ay halamage. Asi haiduna Irik chat pa hokre. Yaichen su taha hen bado onsin duna chetna hairame. Hen ba phazana chatlo ko. Notes lo ga habado kauni ko chale he. Hen baso hoi haidun le hore. Hojiktada tarang atiya ado higong machu oi wal thangnana kaya da phazana leramba. Adubo mikupta maikay maridagi humjilakpa ang hawba malang aduna purakle amuba nong thang kari marambo leiriba adug magun lay na ubade somduna nupi ahumdo kadai dano sinthong na chatluraga hojikta da wara male ahumdo lambi mapanda leiriba famfam amada changsinduna famme chanuna wari asidi phazana wari Helen masu soram muktang sang no hontharaga haire Nete, ngasayadagi changi ba store mayam se kaya di surage. Store kun di suramani, wahana maru mapit liba. Januna, kayo no he, apamba di yaw dana kamay lay no. Ano ngay ko? Thaybiya, nang ginanaong pa na ay bihigig uraga. Helen hay doon na kawis sa kayo gino. Thaybi na, kang de iso. Nahan ay di Helen gi birthday ni hay do kaurure. Aduga, nitiyasoy na silaga tao bududa. Magi machan na malay dana. Aidi adu Helen ka uboy ningure. Adugadi ekhoy phasabise oi leirame. Chanuna adu boba ai mu Helen hai. Thoibina Helen man tawrine. Adumna wari tawduna leiringai thazada manglakpa nonglei ado. Marik macha dagi achauba marik onduna malim leimaida khiktharakle. Irenjana famlamba nupi ahumdo khanghauda tarakpa akanba nonghau ado. Thayba ngamhauda masa ado chotba horakle. Helen taha khon khachikanduna haire. Thoibi chanu lao asidu kana malay se asida ngaktang lay baya bayeng se. Ani dudi chenkre adubu thoibi made leiriba poche singado thamlamba yaridabana. Leiriba poche singaduda tupak yengduna lay. Mana dumna leiringai nites proprop sangsilaktuna satin amana fatkup lae. Thoibi ikhang na nupa du da yenglae. Nitesna Nati akhoi Helen hoina kari li ga kaba makai chenkre. Aduga nangna kidoriba chei chagiro nang. As cholani na tawbo iramniye. Nangama ko koklo momanak chatlurase. Anido nong marak aduda Helen hoina chenkhiba makai adom da chatke. Khangde kari matau no aniduna chatkiba adubo aduk munna yengduna makhoidagi irap laptana jumjung leptuna leiriba nupa ado makhutta pairamba nong adubo ngakna bahaiduna korona pirakpa satin ado masa khangda leimaida takre magi matau do yararoi khanduna khaba biki anido prprap changsinduna haire khabana yambong nong lu chole Bikisu thuna magchingsilaktuna makhutta pairi basatin na duna ngan mamangonda kuplee. Bikina Yambong gari kabiro nahabatari. Ngan bohoy mai hairamda gari da fatkakre. Ngasigi makhoygi yambonggi matau asida magi angangsing asidi nungaitaboy kayboy wa matangang bangamdre. Corona khonkhra kanna haire. Khaba chalo nang loyagi da karo. Biki gaiga somni yambongga lagi. Pare, ay shumda chalake. Korong mumid ushinduna tumin kari manung aduda ngathaduna famliba nupa aduda tapna hanglee.
Yambong, karom chatkani. Nganba karisu khumlakte magi adugumba matau ado gyan mangi magi angaksing ase. Loyana yaroi khanduna haire. Yumda thawrokoro. Yumlomda oina thawrakle gari ado. Nganba ushinduna leiriba mamit ani aduda urei. Ngaihaki mamangda tawkhibasing ado. Nganba meeting ado loiraba matung atay chatkadaba thabak ama ani so chatlure. Aroiba oina magi inaw-nawna simgalatliba farm adomda ngayhak yawsilase hainduna gari ado thawrakle. Khara thawba horakpaga magi mobile ado khinglae. Nganbana. Hello. Asomdagi Borisna. Thabak chinbro. Chille khangadi kidawdawreino. Khunda sidi chongkhatlaga kawra dinang. Hairo to ko hairo. Chak chara amta sase haibabu aise leite. Phaginate dupam tanapte ai. Ningthem nakong ani se I chen thara ba ginum tawre. Hospital da check tawtho. Tawrage. Ado soibiyaroi ahing numidang pari taibang loini yawgane. Minaw amasu yawne. Kana minaw. Ahing adum khangdaw leire. Ado ningthem. Boris thabak ni chatlise. Khange. Kaino ne. Nangi nupido engonda piro. Kaino nang ngangido aibo nupi thiba nuparo. Nang nupi thire haidene. Ai Priyado engonda piro. Aina lumakpa kuirabane. Ado kaide CMC duni hekta. Yare thamo kona ngangnase. Kaino nang nasu pamba nate piningjiro nangido. Nate Priyado nang pamaba. Free da pira phaw pamde yare thamo. Si hairaga phone do fatkai. Tanjatuda koraudo farak tare. Koruna. Yambong. Se leite haido engondagi law yaniye. Gari sidai kautharamuro na. Kaino yambong aidi mating panggi tawraga. Nganba korona nganglibado taningakdraduna bab uida yengthokluba mityengda ure. Nungna kanna haithariba aduda thoibi mana tumpak leptuna leiribado. Khangauda nganba masado ipapa khatna. Koro gai khamo. Koro taha gari do fat khami. Nganba masu thunama kumthare. Koro masu gari da yauriba satin ado nganba da pire. Piraglibado fat lauraga khongthang yangna. Nupi adugi maikay da lae. Adubo khangauda khongthang ado. Akan mayutling amana khangfafarakpagom. Masa matan dalip jakre. Mitmang da uriba mami adubo yengamda yengi nganba. Korona. Yambong. Nganba mamit ado tamna panglee. Yumyor yambong. Nganba kayam kuy namang lurabano khanghaudre. Gari dagi thuna kumtharaglaga imong romda. Hoy may hayram da changke. Mama si bimana karino ama nganghobagado taramda. Kumlamda magi katamna kakre. Lay mama panda prap thoklap tu na hanglee. Lay mana. Hai, ichasa, ima karino mata hangini noiba. Khabana. Kaino hekta ngoi mase. Kaisubudi na teda. Nang yamong sibo kari ka tawrakke ne. Kashu thodokpa tawrakte mase kidawba yawarge. Ima sina waga ngangba sakpaga amata khumlamda kakhine. Mapi marola si masu icho-chotli. Nongda kumlubagani imase. As karino da imasi ko ama ingaw-ngawi ko noin tawrise. Sumtuna nahan nganbaga kramari nakiba adudagi mikho. Nganba po amuktang mimang famhanba haibase magi apambane. Magi mi thadokduna nganbagi maramda thizin mayaba thizille. Thirabanina khangkre. Nganba mana pamjaba nungsijaba misak ama lay haiba. Madumakna kanano haibadi khangba ngamdre. Mikhona. Itaw, hojikanse wakhal sinungay pamama ikhang-khangdeda. Nitesna, kay problem lerage. Kashubudi na teda, kari haye. Maagi angang mingamba malay baday. Kanano hay sibaw? Ihera ang sukhang mankidre. Maagi ngan ba haybra, ningtiyam haybra, sa kayam tiihaw to ba malay day. Oh, yamong lo nang hayse. Nangano kang bro. Kang didang. Iko hilendo, kang idanaw. Maga kang naba IS taibang do. Maagi marugni. Aday, ako'y pabong haygaso at ang business kay kayge, ako'y daga maragtalak pa ni.
mi adum phaba malida kai nungaina da bale nang aigi mating mata pangdaba yadre kai mating nane hekta pangtho loire ngan bana yam nuksijaba kanagumbi ama lei haibada pau phangi masakti ekhoisu khangdre mado nangnasu khara thiba yawbidaba yadre as migi nupi to thiraga nangdi kidawna ga haino khibu kisale ko e nupi do aino ne lawrage yada yaraktragana nangni hek lawro nupi dugi haktakta nisa pasaga yam thengke haiba paulai maduna takpade nupi do mana singna nuksira takpane thiba du desu yawge lawbi matang du de nangadum lawjaro naigi de leze ngaiko nangi amale haibaduna kaino hekta loshilaga thamisibo nate yam nei khibai wani ne nites ka ziknok laga aina nate ko manane mi atega kya manade aduna ne okay phare adudi ishu hanama dawrage hoi kai fauthin doge ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯖꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯑꯣꯠꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯨꯡ 2ꯒ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯎꯆꯤꯟꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯆꯦ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯅ waihe irikna ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯃꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯏꯆꯦꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯧꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯁꯣꯛꯂ ꯂꯥꯎ ꯀꯥꯏꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯒ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯌꯥꯖꯔꯛꯏꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯆꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ कोचिंग याउद्रसु याइने याउदा यादे हाइबा लेते कोचिंग चलसु अखोइना होटनद्रदि कैदा कानाने युमना सुम होटनगे लाइरिक कन्न फतबसु नते इस लाइरिक याम फबा सारिबा यारे नंगनि हेले हाइनिंगिदो नखुद असोकपदो हिदा खरा हापलगा फी अमा येसिलो होरेन इचे हलागा हेक उबगा क्वेश्चन लाकने पाखुम सेम सावरो ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟ ꯕꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯃꯆꯦꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯨꯔꯒ ꯃꯆꯦꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯤꯖꯩ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯔꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤꯛ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅꯤꯇ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯏꯆꯦꯗ ꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯦ 10 ꯀꯨꯟꯒꯤ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗꯅ ꯑꯣꯀꯦ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯏꯁ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯂꯤꯁꯅꯤꯀꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯒꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯤꯅꯤꯡ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯇꯧꯗꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯏꯔꯤꯛ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯩꯔꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯥꯕꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯒꯦꯠꯇ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯍꯦꯔꯣꯅꯤꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ 12 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯨꯏꯍꯧꯔꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯁꯔ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯏꯁꯥ ꯈꯔ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯔ ꯏꯆꯦꯅ ꯁꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯨꯁꯣꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯣ ꯁꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯒꯤ ꯀꯣꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯁꯔ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯅ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯁꯅꯨ ꯇꯧꯕ ꯑꯗ ꯏꯆꯦꯅꯒ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯥ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯌꯥꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯔꯗ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯒ ꯁꯔꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ
Lairik faba lairikta thawai yauba noide aikoina oina noide thadaniꯡꯉꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. Tungna chawkhatpa miyam ama purakadawribani. Nakhoidagi lairik khara takpibagi selna mantiknabado sardi tawdeko. Irikto waga amata ngangfam khangdre. Adubu anam kanbi machi adugi mawpani. Tawgi khankraba thabak adudi tawdana tokpa hainaba natte. Irik sel ado sarpoiragi makhota fatpa helaga hairee. Sir, hayeng schoolda khara haibiro. Asi hairamlaga sarpoireina kari hairakpa taramda. Irik cycle ado khara khasi kana thawdana lagle. Khara hek thawrakpaga amuksu leple. Magi khongthang mitmangda harau lagliba mama macha ado ubada. Irik pocket marai. Fanglamali mana thiriba ado atay natte. Marks ni. Thuna marks ado upsili. Aduga lagliba mama macha ado da yingduna le. Mana marks upjarabaso henba mana di khanglamali kaure. Miki, nate, sorry, irik natro. Mina kauraklabanina khamdaba nungaitre. Adugi sumathakta ahal yauri khalaga khamlai. Hoi, mani. Kai chatlinu nangde. Sarpoirigida. Oh, aikoi mani, khangno. Ima, aigi marupne. Pakpi, irik punuk mi yinglaga hairee. Ichadi, kari mingkauba. Irik surhun tharaga tablab hai. Nauba. Hen ba ingangak na. Nauba se nangi minga sengbaro. Hoi. Pakpi na. Nangba swaida giro. Ima babagi mingna kari kauba. Irik to wafa thaidore. Hen ba. Aise ichi niyum na ngai hori. Ay halamage. Hoi. Notes to hayeng lauro hairo yakchendo. Hanni yenglam da lakli ire. Pakpi mana so marks ka kaiga masang ninthi jena uramoy khangi. Irik naw tharakliba pukning ado khangna bohotne. Amukso asawba na mamit ado ira thangi. Wakhaldabo kari khalurabano khangde. Nokningdana nokpa marau leiba minok ama noklae.